Ҫуркуннехи каникул вӑхӑтӗнче те республикӑри шкулсем пушӑ лармаҫҫӗ. Халӗ унта кружоксемпе секцисем ӗҫлеҫҫӗ. Ҫакна пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ те Шупашкар районӗнчи Янӑшра пулнӑ май ҫирӗплетрӗ. Екатерина Морозова ишме вӗренет ҫеҫ-ха. Ҫулталӑк каялла кун пек май пачах пулман ун. Халӗ шкулта бассейн пулнӑран секцие ҫӳрет. Каникул вӑхӑтӗнче тренировкӑсем ирттерме май тата ытларах. Мана килӗшет бассейна ҫӳремешкӗн. Манӑн юлташсем те пӗрле ҫӳреҫҫӗ. Уроксем вӑхӑтӗнче те, уроксем хыҫҫӑн та тренировкӑсене те ҫӳретӗп, ишме вӗренетӗп. Кунта эпӗ тӗрлӗ тӗслӗ упражненисем тӑватпӑр, вӗренетпӗр. Лайӑхрах ишме вӗренсессӗн малашне соревнованисене те ҫӳреме пуҫлӑп. Ишев занятийӗсене, ҫавӑн пекех ҫӑмӑл атлетика секцине, хореографипе тавра пӗлӳ кружокне Шупашкар районӗнчи ача-пӑча пултарулӑх центрӗн педагогӗсем ертсе пыраҫҫӗ. Ҫакӑ учительсене те хушма пӗлӳ парассипе ӗҫлеме хавхалантарать. Хамӑр шкул музейӗнче экскурсисем ирттерме экскурсоводсене хатӗрлетпӗр, чӑвашла та, вырӑсла та тексчӗсене хатӗрленӗ. Вот ҫавӑн пек мӗн пиллӗкмӗш класран пуҫласа тӑххӑрмӗш класран тухса кайичченех вӗсемпе экскурсоводсем хатӗрленӗ паянхи кунчченех. Чӑвашсем мӗнле халӑх вӑл? Ҫапла, чӑвашсем, вӗсен хӑйсен чӗлхи, хӑйне май тумтирӗ, йӑли-йӗрки. Ҫак вӑхӑтра акт залӗнче ҫӗнӗ спектакль репетицийӗ иртет. Театр кружокӗ Янӑш шкулӗнче нумай ҫул ӑнӑҫлӑ ӗҫлет. Районпа муниципалитетсен хушшинчи ӑмӑртусенче малти вырӑнсене йышӑнать. Каникулта пулин те пирӗн ачасем ӗҫсӗр лармаҫҫӗ. Килте ларма вӗсем пӗртте вӑхӑт ҫук. Тӗрлӗ кружоксем, тӗрлӗ секцисем. Унсӑр пуҫне пирӗн пата каникул вӑхӑтӗнчех ытти юнашар ялти шкулсенчен те ачасем пырсах тӑраҫҫӗ. Вӗсем кунта ашшӗ-амӑшӗпе пӗрле те килме пултараҫҫӗ. Ял халӑхӗ валли тренажер залӗ те, бассейн та уҫӑ. Янӑш шкулӗ ытти пӗлӳ ҫурчӗсенчен нумай енлӗ пулнипе уйрӑлса тӑрать. Кунта чи пӗчӗккисенчен пуҫласа аслӑ ӑрури ҫынсем таранах ҫӳреҫҫӗ. Ача садӗнче икӗ ушкӑн. Вӗсене ҫывӑхри тӑхӑр ялтан автобуспах илсе ҫитереҫҫӗ. Кунта ачасене тӑватӑ воспитатель пӑхса тӑрать. Ҫак садике ман икӗ ача ҫӳрет. Асли ташлама вӗренчӗ, шутлама пӗлет, буквӑсене калать, сӑмахсем питӗ нумай калама пуҫларӗ. Ик ҫулта пулсассӑн та юрлама пӗлет халь. Праздниксенче ташласа кӑтартать. Атте-анне сӑмаххисене чӑвашла та калать, вырӑсла та калать. Шутлама та вырӑсла та вӗренчӗ, чӑвашла та пӗлет. Ҫакӑн пек хӑтлӑ та меллӗ шкулсем республикӑра сахал мар. Питӗрте иртнӗ Пӗтӗм Раҫҫейри канашлура Раҫҫей вӗренӳ министрӗ Дмитрий Ливанов пирӗн республика вӗренӳ ҫурчӗсем ҫӗклессипе чи малта пыракан пилӗк регион йышне кӗнине палӑртрӗ. Ҫитес вӑхӑтра вӗсен йышӗ татах ӳсӗ. Федераци программи пурнӑҫланнӑ май Чӑваш Енре 30 шкул тума палӑртнӑ. Республика кӑларӑм валли Алена Алтухова, Дмитрий Ковалев, Расиль Мухаметов.